Banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ utensils kɛn ti cɔal kɛ ti furniture. Ti ti cɔal kɛ ti utensil kɛn furniture lot kɛn ni, dee kɔn cɔl nɔ ce̱tkɛn kɛ kuak, kuak that nɔ, kɛn kuak kɔmni la tin la kɔmni kɛn kɔmni lo tin kɔn ti la na that kɛ kɛ ji̱t kɛ ciöt kuak ni that. Nɔnɔ kɛn kɔn tin banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn wi̱i̱ nhiam. Mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ go̱rɛ jɛn wä ji̱n deri channel deri jɛ support deri subscribe kɔ mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛ dee cua mal a cu bi kɛ ji̱ kɛ pɛth nɔ ban jɛ cu tok duɔp dan dee kɔn ŋuan dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Cup. Kuoth. Ni mɛ cɔalɛ kuoth. Cup ɛ kuoth. Mug. Jak. Jak. Saucers. Rom cinɛni la rom kubany ti tiɛni kɔn cɔali saucers. Pot. Daar. Pot. Daar. Kettle or coffee pot cɔalɛ barat. Kettle mɛ kiɛ coffee pot cɔalɛ barat kɛ thok naath. Barat dan la thal kɛ cay kɛ la thal kɛ piu. Plate or dish cɔalɛ than. Than, plate ɛ than, than ɛn tɔ dan la duɔr lath kɛ thin cɔalɛ than, cɔalɛ plate. Spoon, tuŋ. Spoon cɔalɛ tuŋ. Table spoon, kum cɛk. Table spoon ɛ kum cɛk ala ma la jɔm kɛ mi laak. Fork, fork ɛmɛ luɔt ni malga, malga. Dee kɔn cɔl cɛ malga la cam kɛ pasta, cɔalɛ fork. Tin or can. La tin kubay, cɔalɛ dee kɔn cɔalɛ gubay. Kiɛ gubay gua̱th cɔalɛ kubay kiɛ gubay. La ciöt mi correct gubay cɔalɛ gubay nɔ. Tin cɔalɛ gubay kiɛ can. La kɛn gubay yomkä, you know, gubay yomkä cɔalɛ tin. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ cɔalɛ glass. Glass lotdɛ ni gubay nɛnkä, dee kɔn cɔl gubay nɛnkä, ca cɔl kubay, no. Gubay nɛnkä cɔalɛ glass. Glass, jɛn cɔal nɔ, cɔal gubay nɛnkä, kiɛ kuoth pi̱i̱ni bä, dee kɔn cɔl la kuoth nɛnä, cɔal glass. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bowl. Bowl ɛmɛ ko̱rɛ. Ko̱rɛ, mɛ la kuɛnɛ lath kɛ thin. Ti kɔn kɛ pan, ɛ halɛ, pan ɛ halɛ, mɛ la kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ frying pan, ɛ halɛ that, ɛ kɛl bä, ɣöö kual cɔl frying pan, ɣöö la ŋuan la ka kɛl kɛ jɛ, ce̱tkɛ rɛy dee rɛy kɛl kɛ jɛ. You know, dee ri̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Jɛn cɔali frying pan. Frying kä ruaadɛ mi kɛl kɛ. Knife, ŋɔm. Knife, ŋɔm. Grater, grater, lun ŋɔm dɛni jɛn, cɔali grater. Ŋɔm dɛni jɛn. Ti kɔn kɛ filter, filter lun thii, thii, filter thii. Funnel, ti kɔn kɛ barat, cɔali funnel, barat. Bottle, ti kɔn kɛ wilɛ, bottle, wilɛ. Ti kɔn kɛ cap, cap, kum, cɔalɛ cap, cap, kum. Pail, ti kɔn kɛ jɛndɛl, cɔalɛ jɛndɛl pail, I mean, pail, jɛndɛl. Ti kɔn kɛ barrel, barrel, cɔalɛ dharmil. Dharmil, dharmil cɔalɛ barrel. Kɛn diaal a ti bi lo̱c jɔk bi kɛ nyɔk mi wi̱i̱ kɛ liŋ. Bi rɔɔdu jakä deri duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa deri ŋa̱c. Cu cɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mi tëëk ŋi̱i̱c mi ci bɛr bi cua mal a cupɛ ki ji̱ kɛ pɛ̈th. Gua̱thdan pay la rɛc. Jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.